khe chasinai ba ang sabai norok. Ani bwsa aji ano sari tongwi bo si kwrwi kha. Mairum bo bo si najaknai, thum berma thum bo bo si najak. Buini bairo thangwi nok tangjak bai kha. Ano hai khe yaga kwlang bwsa ano, buini kheto baga khlai lainai. Ama tong bai ano yaga kwlai tong. Ano ta buini bo kheto baga bo bai khlai janai. Baba, ano bwsa no bebosta khai rwdi, ang bai khe thangnai. Ano siniya. Nini chwrai khe mabwswk tong? Bo khe bwla ta o ten. Chwla masa. Khaiya. Ani khaiya. Tak chwla no, nogo berai tong, mane nogo phaimani jora ta. Bo boss college o porimani? Oro James bai baksa. Second college, senior year bai baksa. Oro phaijai. Thanai 13 tarigo ani constituency ni 11 Maharanipur Teliamura ADC constituency ni chini mo para mo ta sikamo Konjumura para ni khoroknwi borok thwijak ha kuwagwi. Tei khoroksa belai kheno dukhu manjak, bo tabuk GB hospital o khlaijak. Ang 13 tarikni phungono je somoi gotna wngkha, a somoi nang khobor manjak. Hai phano ang teboni ha wngmani bagwi ang phai manliya. Ang miya kiphiljak, kiphilmani loge loge no tini ang phaikha o jagao, boroni nukhungni borok bai malainani hinwi malaikha. Belai kheno kha khammani kok. Achomsa kaham kwrwng mai twi phano chalaiya kuphungni. Samung kisa khlailaiwi ulo phaisa phaiyani hinwi borok thalaimani. Mangnwi thwikha, tei masa hwnkhe tabuk hospital o khlaijak. Borokno nainani hinwi borokni nukhungni je dukhu kosto man tongmani, a dukhu kosto rokno kisa share khlaiyani hinwi ang phaimani se o jagao. Abono karwi to jotono kaham kwrwngno tongo Kaitorni hamari bai. And norok jotono sio, phaina September ni 27 tarigo twmang chaya chaya khe chini VC election bo wngnai. VC election bwskango wngnani hinwi ang uansugwino ang joto kamirogo thai wngwi tongmani, phiyaba tabuk to abo dwknani kok ba 20 tarikni simino ang joto VC no, joto VC o thangwi visit khainani ang chongwi tongo. Belai belai kheno hambai.